Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura. Ara d-nawi ass-akini uqbel lweqt-is, nettawi-tt-id akken teẓram ɣef 9, alamma neɛya, mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya. Ass-akini ad tt-id-nawi akkagi tura, attan 6:23 ddqayeq, aql-aɣ srid si temdint n Tizi Uzzu, anda i d-nettawi s ttawil n YouTube, donc Kabylie News Télévision, la chaîne YouTube Kabylie News Télévision. Ilaq ad tabunim, ilaq diɣenni ad txedmem j'aime, ad txedmem, ad d-takem des commentaires, wid zeddigen, bien sûr, wid ur zeddigen ara, ur nuḥwaǧ ara. Donc voilà, ad neqqim akka kra n tegnit anda ad wen-d-fkeɣ kan taḥawact isallen n wass-akini, ma tebɣam ad ten-id-teslem, ladɣa ayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK, u diɣenni akken teẓram, imi d-nexdem tadwilt-agi tura, mačči ɣef 9, ɛla xaṭer ad tili temlilit n terbaɛt taɣelnawt ass-akini ɣef 8, ɣef 8 deg unnar n Wehran, gar terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer akk d tin n Nigeria, les Super Eagles, neɣ amek i s-qqaren, les Aigles. Donc ad d-tili temlilit akini ɣef 8. Nnas axir ad nexdem tadwilt-nneɣ akkagi tura. Umbeɛd, wid yebɣan ad d-iwalin srid d lɛali, wid ur yebɣan ara ad ttwalin umbeɛd tadwilt akini, melmi bɣan ad d-kecmen, ad d-walin la vidéo, wa ẓren d acu i d-newwi. D acu i ara d-nawi ass-akini? D akken lmezwir, ad d-iniɣ kan, tadwilt-nneɣ nettawi-tt-id, nettawi-d les informations akken d-ffɣent, ama di la presse, ama d ayen d-iḍerrun dakini, ama nettawi-d mačči ḥaca kan le football, nettawi-d ɣef wayen nniḍen. Donc ttuɣalet-d bac ad twalim leqdic-nneɣ. Nesnulfa-d diɣenni, mačči nesnulfa-d, nekkni nekcem i les shorts, c'est de petites vidéos kan akka, ɣef wayen nettwali dakini di temdint n Tizi Uzzu, di lwilaya n Tizi Uzzu, anda nerza, akka am ayen d-newwi, walaɣ llan kra imekwan anda wid izedɣen dinna xedmen des fontaines neɣ tiliwa, xedmen tiliwa bac imdanen, win d-iɛeddan ifud neɣ yebɣa ad yessired ifassen-is, ad d-yaf tala, tala, nexdem-it-id, newwi-t-id ɣef wayakini. Nettawi-d ayen nniḍen, ayen yeɛnan akkit, donc tamɛict-nneɣ dakini di temdint n Tizi Uzzu. Melmi nerza ɣer wanda nniḍen, bien sûr, ɣer tmurt n Leqbayel, nezmer ad iɣenni, u ad dinna ad d-nawi u ad dinna ttṣawer d wayen akk icudden ɣer temɛict dakini ɣur-neɣ. Ula d kunwi tzemrem ad ɣ-id-tceyyɛem les vidéos-nwen s ttawil n Viber, ad ɣ-tent-id-tceyyɛem, ad tent-id-nesɛeddi. Ayen ixeddmen surtout la promotion n tmurt-nneɣ, la promotion n dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, tmurt n Leqbayel en général, tmurt n Lezzayer, anda tesɛam une vidéo intéressante akkagi, ceyyɛet-aɣ-tt-id, ma nwen, ma nwen, ad tt-id-nesɛeddi, bien sûr. Ihi qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad teslem isallen i d-ḥawceɣ ass-akini. Tanemmirt. Ihi akka, c'est officiel, Murad Ayt Ṭaher dayen yebda leqdic-ines di la JSK, yestenya ass-akini lɛeqd-is, donc, de la JSK comme directeur technique sportif, di terbaɛt n la JSK. Yewwi-d awal di yiwet la vidéo i d-tessufeɣ ttawil taywant n la JSK, neɣ la cellule de communication n la JSK. Ma tebɣam ad as-id-teslem i Murad Ayat Ṭaher, i d-yessefhamen-d akkit d acu d la mission-ines, u diɣenni yewwi-d awal même d les supporters, yenna-d mačči ḥaca kunwi yetqellqen, ula d nekkni netqelleq, uqbel ad d-ruḥeɣ déjà tqellqeɣ ɣef wayen d-iḍerrun di la JSK, akken teẓram la JSK ar tura ur tesɛi ara, ur d-tewwi ara iswi, xas akken i tura tesɛa tineqqiṭ, tewwi-tt-id di Lbeyyeḍ. Donc, ad nsel i Murad Ayt Ṭaher d acu i d-yenna, donc, ɣef leqdic-ines akkagi tura di la JSK, ad nesɛeddi kan tteswira-s, ur d-nettawi ara la vidéo, donc, ad nesɛeddi tteswira-s, u ad teslem d acu ara d-yini Murad Ayt Ṭaher. Semaine, le président Yarichène, là, ça fait une semaine tout juste, il m'a appelé pour qu'on se voit. Et on s'est rencontrés, on s'est vus le mardi. Ça a été, disons, vraiment une rencontre d'abord amicale. Et lui, en tant qu'ancien dirigeant et actuellement président de la JSK, et moi en tant qu'ancien joueur et même ancien ex-directeur sportif de la JSK en 2018. Donc, on connaît bien la maison, lui, il connaît très bien la maison, moi aussi, donc, je l'ai quitté il y a une année en tant que dirigeant. Donc, ça s'est vite, disons, ça s'est très, très bien passé. Après, on est passé au volet de mes prérogatives et tout était clair avec lui. D'ailleurs, donc c'est lui qui m'a, pas lui, c'est-à-dire les deux, on a mis les points sur les i, mes prérogatives et tout. Donc ça, c'est bien, ça, on s'est bien entendu. Et donc, on s'est donné rendez-vous pour cette semaine, c'est-à-dire aujourd'hui, pour officialiser ma venue, mon retour à la JSK. Bon, en tant que directeur sportif, c'est vrai que c'est chapeauté pratiquement tout le club, l'équipe senior et aussi les autres catégories. Bien sûr, il y a ici, en tant que manager, il y a mon ancien, disons, collègue, on a joué ensemble et il a joué beaucoup à la JSK, c'est Farouk Belkaïb. Donc c'est une, disons, c'est un avantage d'avoir aussi quelqu'un qui a joué beaucoup à la JSK, qui soit manager sur place à ma venue en tant que directeur sportif. Donc l'intégration s'est faite rapidement. Et donc je chapeaute les seniors, derrière surtout l'équipe senior et les autres catégories. Mais bon, c'est-à-dire mon plan d'action, je peux pas l'étaler maintenant. Il viendra le jour où je vais l'étaler avec toutes les catégories, les catégories jeunes et aussi le volet organisationnel, l'organigramme du club. C'est ça le rôle du directeur sportif, parce que il y a beaucoup qui disent c'est quoi le directeur sportif, c'est quoi le manager, mais chaque club a son organigramme, chaque club, le directeur sportif a ses prérogatives, et on s'est entendu avec le président sur ce plan-là. Mon intégration, bon, disons, j'ai vu hier à la séance d'entraînement M. Amrani, donc le courant déjà passe très, très, très bien, on se connaît, on a toujours été, bon, on n'a jamais été mon entraîneur, mais beaucoup plus comme un adversaire quand il est à JSK ou dans un autre club, lui aussi. Donc, disons, le courant passe très, très bien avec le reste du staff. Et maintenant, il faut passer au travail parce que c'est ça l'essentiel. Maintenant, on peut parler, on peut donner des discours, mais il n'y a que le travail et c'est ce que fait en ce moment M. Amrani avec ses joueurs, c'est le travail. Il essaye surtout sur le plan mental, parce que vu les mauvais résultats. Donc sur ce plan-là, il a axé beaucoup plus sur ce volet-là. Et nous, bien sûr, moi en tant que directeur sportif et Farouk en tant que manager et tout le reste des dirigeants, ils sont derrière ce staff pour que les joueurs soient dans de bonnes conditions et qu'ils donneront le maximum pour bien sûr retrouver les résultats positifs sur le terrain. C'est pas facile, mais c'est ça le football. Il faut toujours se remettre en cause, toujours se dire il y a du travail et إن شاء الله ça va marcher. Pour les supporters, je leur dis, on a un seul club ici, la Kabylie, c'est la JSK, donc il faut être derrière ce club. Et je pense qu'il faut, comme nous, on est inquiet. Il faut pas croire que, je sais qu'il y a les supporters sont inquiets par rapport aux résultats qu'il y a eu, les trois défaites consécutives. Ils sont inquiets, ils savent pas et tout, mais il faut qu'ils sachent aussi, on est inquiet. Même quand j'étais en dehors, avant que ma venue en tant que directeur sportif, c'est JSK, c'est ma famille, c'est dans mon environnement. C'est la JSK, ma famille, c'est la JSK, tout le monde était inquiet. Donc maintenant, j'ai une lourde tâche par rapport à ça, et il faut pas croire que les dirigeants actuels sont pas inquiets par rapport à ces mauvais résultats. إن شاء الله, il suffit d'un déclic, il suffit, إن شاء الله, d'un bon résultat, et tout redevient, إن شاء الله, bien. Et c'est pas facile, mais on y arrivera, إن شاء الله, mais avec l'apport, bien sûr, du public et des supporters et les amoureux de la JSK. Et akka, teslam-d, donc, le nouveau directeur sportif n la JSK, Mourad Tahar, dayen yebda leqdic-is di la JSK. Yenna-d ula d nekkni netqellaq, yenna-d ilaq ad teẓrem diɣenni ula d imḍebbren n la JSK tqellqen ɣef la situation akini n terbaɛt n la JSK, imi texṣer timliliyin-nnes timezwura, tilɣuɣa, tlata temliliyin, yiwet texdem-d match nul dihna di Lbeyyeḍ, tura tetteddu-d temlilit n Celɣum Lɛid. Tamlilit n Celɣum Lɛid, i uɣir tettheggi terbaɛt n la JSK bac ad terzu ar dihna, ass n 2 Tubeṛ 2022, ɣef 4 n tmeddit, lmeɛna-s ass n lḥedd. Donc, ad terzu ar dihna, u bien sûr, imsebɣiyen, les supporters n la JSK, ḍemɛen ad d-terbeḥ dihna, ad d-tawi tlata tneqqiḍin, u ad d-tawi iswiyen diɣenni, axaṭer ar tura mazal imenṭagen n la JSK ur d-wwin ara ula d yiwen yiswi, d ayen ur d-yeḍran ara deg umezruy. Voilà, nezmer ad t-id-nini akkagi, axaṭer c'est pas normal. Imenṭagen, acḥal imenṭagen, acḥal les milieux, ḥarak-agi, c'est de grands joueurs i d-txeyyer la JSK, mais ɛla ḥsab akken nettwali, ulac, ulac, ur d-wwin ara, ulac, d Ouattara, d Sanogo, d Mouaki, neɣ d wihin, neɣ d wihina, ulac, ur d-wwin ara. Tlata temliliyin, rebɛa temliliyin, ur d-wwin ara ula d yiwen yiswi, c'est un peu d yiwen uɣbel d ameqqran, ɛla ḥsab yiwen l'entretien i d-yessufeɣ ass-akini uɣmis Compétition. Yenna-d, bien sûr, di timlilit uneɣmas-is akked usleɣmay n la JSK, Mass Ɛemrani, yenna-d belli tura il va faire tout le nécessaire bac akken i l'attaque ad tḥerrek iman-is, ilaq tura ad ḥerrken iman-nsen bac ad d-awin iswiyen, xaṭer ma tkemmel akkagi, anda ara taweḍ? Ɣef wayakini dɣa, uɣalen, bien sûr, yimyuraren n la JSK uɣalen ar wagi i temlilit-agi n Celɣum Lɛid, ara d-yilin nniɣ-awen ass lḥedd ɣef 2 Tubeṛ, akka d-ttwalim dagi, 2 Tubeṛ ɣef 4 n tmeddit. Dɣa azekka ad d-tili yiwet n temlilit, match amical, ur ẓriɣ amek ad t-id-semmiɣ s teqbaylit, timlilit n tiddukla, ad s-nsemmi akkagi, inwet-iyi-d, ketbut-iyi-d dihin amek ara t-id-iniɣ. Match amical ara texdem la JSK akked yiwet n terbaɛt n Bwira, le Mouloudia n Bwira, ad d-tili temlilit akini ɣef 4 n tmeddit, dakini deg unnar umenzu n Nuvember. Bwira, bien sûr, tetturar di l'interrégion Centre-Est i tetturar, d yiwet terbaɛt i d-innulfan deg useggas n 47, deg useggas n 47, donc presque comme la JSK, donc d yiwet, JSK 46, d yiwet terbaɛt, bien sûr, i yekkaten bac ad d-tali, ad tetturar tura akka, bien sûr, nettat akked Lexḍariya, l'USM Sétif, l'Olympique Boqbou, le MOB Bjaya, la JSM Bjaya, Barika, Burj Buɛrariǧ, Msila, Busɛada, ma twaliḍ kra n yismawen n trebbuyaɛ akini, ad tcirweḍ, ad tcirweḍ, imi ara twaliḍ akkagi le MOB, neɣ la JSM Bjaya, neɣ l'USM Sétif, i yellan di leɛli, Burj Buɛrariǧ, anta tura i Centre-Est, lmeɛna-s ma tṣubbeḍ, terwi, yuɛer bac ad d-taliḍ. Donc, ad d-tili temlilit akka d-texdem la JSK azekka, un match amical ara d-yilin deg unnar umenzu n Nuvember. Donc, anda ad syin, bien sûr, ad uqmen, ad syin ad d-awin les buts, justement, les attaquants neɣ imenṭagen n la JSK, ilaq ad d-sseknen d acu i zemren ad t-xedmen. Voilà, dɣa imi nettqellib akka ad naf, tagi c'est un peu insolite, mačči insolite, mais terra-d lwelha-nneɣ. Imi nettqellib ad nẓer d acu i d tarbaɛt akini n Bwira, Muludya n Bwira, nufa-d tella yiwet n terbaɛt qqaren-as, tewwi isem n Nezla. Nezla, amenṭag n la JSK, mačči d Nezla dɣa d ṣṣeḥ, mais qqaren-as, tella yiwet n tɣiwant qqaren-as Nezla. Takini i d-iṣebḥen di lwilaya n Tugurt, tesɛa yiwet n terbaɛt qqaren-as l'IRB Nezla. L'IRB Nezla, akka am Nezla, akken teẓram. Donc, nniɣ-as ad wen-id-awiɣ fell-as. Donc, n lwilaya n Tugurt, tetturar nettat di la catégorie, donc l'interrégion Sud-Est. Tarbaɛt-agi tennulfa-d deg useggas 1973. Qqaren-as Ittiḥad Baladiyat Nezla, IRBN, fondé en 1973, c'est un club amateur. Ula d nutni sɛan les couleurs-ines am la JSK, jaune et vert. Voilà, d acu i nezmer ad as-id-nini ɣef temlili, ɣef wayakini, ɣef awal i d-newwi ɣef le Mouloudia n Bwira. Donc, tura, ad nkemmel, qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel kra isallen nniḍen. Bien sûr, tura ad d-nuɣal, ad d-nawi awal ɣef ass wis 6 tilɣuɣa i d-itteddun, ara d-yilin ass n lǧemɛa-yakini, llant snat temliliyin, u diɣenni ad d-ilint temliliyin n wass n n lḥedd ideg ara tili la JSK ad as-uran nettat akk d Celɣum Lɛid, dihna di Celɣum Lɛid. Celɣum Lɛid tennulfa-d deg useggas 1946 n lwilaya n Mila. Donc, nettat tesɛa les couleurs vert et blanc, tetturar deg unnar n 11 décembre 1960, d yiwen unnar yettawin 10000 imekwan. Tella yiwet n terbaɛt dinna qqaren-as diɣen Amal Baladiyat Celɣum Lɛid, i d-yennulfan di 88, meɛna nettat attan di la Ligue 2. Ad nwali kan les résultats n trebbuyaɛ-akini, terbaɛt surtout n Celɣum Lɛid, akka d-tettwalim les derniers résultats-ines, ula d nutni catastrophique, texṣer zdat n CRB di Lezzayer 4 yiswiyen ɣer 1. Texdem match nul nettat d Cclef, texṣer zdat n Constantine 2 yiswiyen ɣer ulac. Celɣum Lɛid texṣer diɣenni zdat l'USMA 3 yiswiyen ɣer 1, akken diɣenni i texṣer zdat n Xancla 2 yiswiyen ɣer ulac. Voilà, texṣer zdat n l'USMA 3 yiswiyen ɣer 1 deg unnar-is. Voilà, ma la JSK tettwalim dihna, texṣer zdat Cclef 1 yiswi ɣer ulac, texṣer zdat n Constantine daki deg unnar umenzu n novembre 1 yiswi ɣer ulac, texṣer zdat l'USMA di Ddar Lbayḍa 1 yiswi ɣer ulac, tesɛa match en retard akked Xancla, u texdem match nul, 0 ar 0 di Lbeyyeḍ, akken teẓram ussan-akini iɛeddan. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef wayen yettrajun la JSK. Ma tebɣam kan ad d-fkeɣ le programme, la sixième journée. La sixième journée, ass n lǧemɛa-yakini ad turar Biskra akked Magra, Larebɛa akked Lbeyyeḍ. Ass n lḥedd, 2 tuber, ad turar Sṭif akked CSC, Paradou akked Xancla, USM Xancla, Muludya Wehran akked l'USMA, MCA akked Cclef, la JS Saoura akked CRB, akked Celɣum Lɛid akked la JSK. D wikini, donc, i d timliliyin i d-itteddun ɣer zdat, ass wis 6 tilɣuɣa. Tura, ad nuɣal ɣer la commission de discipline, la LFP, i d-issufɣen iḍelli les sanctions-ines i yeɛnan tirebbuyaɛ, wass temliliyin, wass wis 5 tilɣuɣa. Tessufeɣ-d, txeṭṭa aṭas n trebbuyaɛ ɛla ǧal lemḥareq-nni, lḥerraqa, neɣ les fumigènes. Aṭas i, rebɛa trebbuyaɛ i txeṭṭa. Tamezwarut d Sṭif, donc nettat fumigène dans les tribunes kan, 3 imelyan. Lbeyyeḍ, anda terza la JSK, nettat fumigène i les tribunes, meɛna i tikkelt nniḍen i d-yeḍra ad txelleṣ 6 imelyan. JSK iḥudd Rebbi ur tt-ittuc ara wayakini. L'USM Xancla, nettat fumigène plus les projectiles ar daxel n unnar. C'est-à-dire ttḍeggiren ar daxel n unnar des projectiles. Donc fkan-as une mise en garde, une première infraction, u ad txelleṣ 10 imelyan. CSC nettat fumigène akked projectile diɣenni ɣer unnar, une première infraction, mise en garde plus 10 imelyan. D tikini i d les sanctions ayen yeɛnan tirebbuyaɛ. Ayen yeɛnan imyuraren, iḥudd Rebbi la JSK ulac d acu i tt-ittucin di temlilit d Lbeyyeḍ, meɛna tirebbuyaɛ nniḍen yella-d, llan des suspensions, llan sin imyuraren, Bucama Ɛebdelwahab n Sṭif, yerna ad ixelleṣ 30000 n dinar, donc suspendu un match pour contestation. Bellalem Ǧamal n Lbeyyeḍ, ula d netta contestation, ad ixelleṣ 30000 n dinar. Yella diɣenni yiwen umyurar n la JS Saoura, netta c'est un cumul de cartons, donc ad s-fken une suspension. Xeṭṭa la commission de discipline le Chlef pour absence de tableau d'affichage deg unnar n Relizane, pourtant mačči ines unnar, ad txelleṣ 50 melyan. Di Chlef tettwaxeṭṭa diɣenni ad txelleṣ 50 melyan, axaṭer yiwen usupporter-ines yekcem-d ar le terrain. Donc, voilà. En plus de ça, donc, i temlilit-nni n Lbeyyeḍ, Sahel Mohamed, vice-président n Lbeyyeḍ, akked Meftaḥ Xaled, diɣenni netta c'est un entraîneur adjoint, suspendun-ten alamma slan-asen i l'audition, convoquin-ten-id i wass n 3 Tubeṛ, d acu i xedmen, ad yili yella kra i yellan. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Uqbel ad nfak, tteffɣent-d ttṣawer ssefraḥent cwiya di internet, di les réseaux sociaux, ɣef annar n Buxalfa, ad yili leqdic, lebni-ines, ukemmel-ines, atan yetteddu akken iwata, ttṣawer i d-nufa. Ur ẓriɣ ara anwi tent-id-yewwin exactement, mais yella yiwet la page, qqaren-as Stade de Bouxalfa, le nouveau stade de Tizi Ouzou. Donc, d netta i d-yessufɣen. La prochaine fois, ad ssiyiɣ ad awen-id-awiɣ l'identité exactement, ma d netta i tt-id-yessufɣen, neɣ yettawi-tent-id anda nniḍen, ur neẓri ara. Donc, voilà, ssufɣen-d akka, yettbin-d belli yettili ukemmel n lebni n unnar akini, akka d-tettwalim dakini, asmi ara ifak ad yili yecbeḥ mliḥ, surtout imi ara twalim akkagi JSK dihina, tettbin-d dihina. Donc, voilà, ula d le terrain-nni anda ad xedmen le gazon, atan, ça va, bedden ɣur-s, d ayen yessefraḥen, bien sûr, ayakini merra yessefraḥ, ma ɣawlen deg-s, d ayen, bien sûr, d ayen lɛali, d aya kan i nezmer ad t-id-nini. D acu kan, uqbel, balak ad d-nawi awal xas akka s lɛejlan, ad d-nuɣal ɣur-s ar zdat. Annar n Buxalfa ajdid, ilaq imdanen ad ẓren, aṭas n wid ixeddmen leḥsabat, ad awin les locaux, ad bḍun les locaux, ad uqmen. Ilaq ad ẓren belli c'est un projet n ddula, mačči n JSK. La JSK attan ur tezmir ara, akken s-qqaren akken, afrux yettenciw, yekker ad yemceččaw. Nettat atan teččur d les dettes ɛla ḥsab ayen d-itteffɣen sɣur yimḍebbren-ines. Amek i tezmer ad tesɛu annar akka mihna? Tezmer tesɛa l'exclusivité, bien sûr, bac ad t'entraîner, ad tetturar deg-s, mais mačči ines unnar agi ibennun di Buxalfa, d annar n ddula, bien sûr, ad yettabaɛ secteur n ddula, u diɣen ayen yeɛnan akk les locaux, la gestion-ines, akkit d tamsalt, akka am 5 juillet, iruḥ tura 5 juillet, c'est un office i t-yesselḥayen, c'est un office n ddula, Lmuludya, neɣ CRB, ad truḥ ad tdomicilier dinna, ulac aɣbel fell-as, mais mačči ines, les locaux, diɣenni, c'est généralement, hein, généralement, les locaux, c'est aux enchères, yernu ur ten-znuzuyen ara. D lekra i ten-ssekrayen. Zmiren ad zzenzen un local dans une infrastructure akken tinna. Axaṭer ma ulac ad iruḥ am ibawen ɣef lluḥ. Donc, ilaq imdanen ad ẓren belli c'est les enchères ara tt-yuraren. Win d-ifkan kter, d netta ara yekrun. C'est comme ça. Umbeɛd kul yiwen ad yexdem leḥsabat-is, ma yebɣa ad yekru un local dinna, yesɛa idrimen ad yengagé, umbeɛd ad yewwet ad yerbeḥ, ilaq ad ixdem ttawil, axaṭer mbeɛd l'infrastructure-nni mačči kan la JSK, ad ttruḥ wiyaḍ ad ttunṭrinin, donc ad tili l'activité, u l'activité-nni elle génère des ressources, tessekcam-d idrimen, wid ara iqeddcen dinna, i le commerce, ayen akk, zemren, bien sûr, ad rebḥen fell-as. Donc, aṭas n wid yeqqaren atan ttnaɣen bac ad awin les locaux, ulac wa yawin local menɣir ma yella iɛedda s les enchères, un commissaire-priseur, neɣ huissier de justice, neɣ d wikini ara ixedmen les enchères, anda win d-ifkan kter d netta ara yawin, c'est comme ça, c'est la règle, ma yernu d lekra, ulac lbiɛ. Une infrastructure akka am winna, ulac lbiɛ, parce que c'est une infrastructure i tekseb ddula, à moins qu'ad tezzenz annar merra s les locaux-ines, ad tezzenz pour une grande société, anta la société izemren ad taɣ annar am winna i ikelfen imelyaren d imelyaren akken teẓram. Donc, d wakini bɣiɣ ad t-id-awiɣ bac ad nfak yes, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen. Tura ad turar terbaɛt n tmurt n Lezzayer, ad turar nettat akked Nigeria, akka tettwalim dakini, deg unnar n Miloud Hadefi, stadium n Wehran, ɣef 8 n yiḍ. Ad nruḥ ad nheggi iman-nneɣ, ula d nekkni ad t-nwali, ad nwali lmatch akkenni, bien sûr. Wa d-nuɣal ɣur-wen imahat deg yiḍ bac ad d-nawi le résultat au moins. Voilà, d acu kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.